Nama saya Rehan. Saya akan membuat slime. Yeay. Bahannya parfum dan bahan slime warna ungu. Alatnya Wadah dan sendok. Let's get started. Pertama masukin slime-nya. Udah ya, sudah kita taruh. Ini ada kayak glitter. Ini glitternya yang ini. Itu ya, snails. Terus kita masukin parfumnya 5 tetes. 1 2. Dah, kita pakai 2 tetes dulu dan aduk. Dia agak sedikit keras ya, tapi nanti ini dari parfumnya wangi dia. Udah 1 tetes dan kita aduk. Ini tuh bikin slime yang ininya harus menggunakan clear glue, jangan pakai white glue ya kan? Sini kamu yang pegang. Kita aduk. Ini nanti kayak gini, dia agak sedikit lengket. Kita kasih beberapa tetes lagi, 3 tetes ya. Kita kasih 3 tetes. Kita aduk sampai rata dan gak lengket di wadah. Udah jadi. Ini dia slime-nya. Ini stretchy and soft ya. Yep. Enggak. Dan ini kalian bisa bikin. Dan ini tuh agak sedikit lengket karena kita baru bikin. Slime warna ungu dan ada metalik slime gitu, ada glitternya. Ini nggak bisa hilang, pegang aja deh. Stretchy kan? Oh ya, nama aku Zahra. Ya, oke guys, thanks for watching. Jangan lupa subscribe and leave a comment. Bye.